Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuini 2025 March ni 25 tlawngkai ni hnih zan ahcun Champhai palik in rit theih si thawi pehparmi thil tam zet an kai. US ah meithal in nauhak a tuahmawh aw pang ih a nunnak a liam. Bangkok ih lihong thenfaitu Myanmar mi pahnih electric in a kai ih an thi. Taungu ah phunkua tlawngtanu pawngsual in an that. Yiphiu ah SAC kawlam an rak kap ih major pakhat telin ralkap 20 luan an thi, an ralthuam an laksak. Pakhuku ihsi Pakhan khuapi lam ih ralbawm ding ih ra SAC ralkap kawlam cu an rak nam ih sergeant pahnih le ralkap 14 an thi. Sinku peng Kantawng, Zaihchawng le Ṭhauhcianpin khua pawl cu SAC in vanzam thawn bom an thlak ih mi pakhat thi in mi pakhat in hriam a ngah. Yici do awknak ah SAC pawl ih pukpi kahmi ruangah nupinu pakhat a thi, putar pakhat hriam a ngah timi ramsung thuthang pawl le Ukraine hrang kahcolh lungkimnak cu dot thum si dingin US in thu a bur. Putin hi misual si loin mi tawk zet a rak si tiah Donald Trump ih palai in a porh timi leitlun thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Champhai palik in rit theih si thawi pehparmi thil tam zet an kai. March ni 23 ni ah khan Chalboya Junction Khankawn Police Check Gate ih duty palik pawl in Ashok Leyland Truck B/R number MZ01K5785 cu zumhmainak ruangah an rak dinter ih an check. Caffeine si ih ruahmi thil phut rang barrel 40 rori an kai. Barrel khat cio hi KG 25 vivo ih rit an si. An kaihmi zate kom in KG 3000 an si ih India paisa in rupees ting 40 le ting 5 man ih ruah a si. Hi an kaihmi caffeine pawl hi methamphetamine timi lungthawh si tuahnak hrang ih hmanmi thilri an si hmang. Driver hmin cu Emmanuela a si ih Champhai District Melbuk khua Pu Lalrinawma ih fapa a si. Driver Emmanuela thu an suhnak ihsin a thil phurhmi pawl cu K Lalthianghlima kum 31, Khuanghnuna ih fapa Kanan Veng Champhai le Zonunsangi kum 30 mi Vanramngaia ih fanu Bethel Veng Champhai ih um tei ta a si tiah a rel. 2025 kum thar hnu Champhai District ih case 43nak a si ih U/S25A/29NDN PS Act hmangin thubuai orhter an si ih an thuhla cu dan vek ih relsak vivo an si ding thu Champhai Police pawl in an rel. US ah meithal in nauhak a tuahmawh aw pang ih a nunnak a liam. US ram Florida State ah meithal puakter sual in nauhak kum 11 mi a tuahmawh aw ih a nunnak a liam tiah thei a si. Mizan sun March ni 24 ni ah khan US ram Florida ih um Salai Nehemiah Van Pek Thang kum 11 mi te cu an sungkhat te arvulhnak hmuan ih an retmi ramtoihnak rifle meithal a rak puah ih a mawn a bauh ngah in a hmet puak pang. Ziandawng phorh lomi a rak si ngelcel ih cerek in amah a ngah ruangah a nunnak a liam. Salai Nehemiah Van Pek Thang hi Indiana State ih um a si ih Florida ih an sungkawm aw puai ah an feh. An tlun lamah an sungkhat te arvulhnak hmuan ah an pial phah ih cutawk ih caang sual a si. A nu le pa cu Kalaymyo mi an si ih Salai Van Pek Thang hi an fapa upa bik a si. Chin Info in siat tongtu sungkua kan tuarpi taktak a si. Bangkok ih lihong thianfaitu Myanmar rammi pahnih electric in a kai ih an thi. Thailand ram Bangkok khuapi Bansu veng Parachu zinpi tluan ih zintek number 37nak kawm ah zinkap lihong thenfai hnaṭuantu Myanmar rammi pahnih cu leihnuai puk sungah electric in a kai ih an thi tiah Thailand ram sung ih Myanmar kut hnaṭuan pawl bawmtu AAC Alliance ih Director U Hla Khaing in a rel. Mani March ni 24 zan nazi 11 le minit 50 ih thil thleng a si ih vansiat tongtu pahnih hi Ku Lin Naing kum 35 mi le Ku Min Lwin Weng kum 30 mi an si. Tuihsiat tongtu lakih pakhat sawn hi cu MOU ih Dubai ih ra feh a si. Pakhat sawn hi cu Thailand ih a rak umnak a rei zo. Oxygen malnak leihnuai puk sungah electric short in an nunnak a liam. Sahimnak lam daithlan deuh ruangah a si bik ding. Thailand ram dan ah passport nei khal, nei lo khal, lukhawng cotu ding cu an sungkua pakhatkhat an si. Nu a si lo le pa, cu si lo ceng le einṭhawngsu ih um an sungkua member pakhatkhat in an lukhawng hrangah bat 780,000 an suah ding ti a si. Lukhawng hi lo theih lo ih pek tengteng ding a si, tiah AAC Alliance ih Director U Hla Khaing cun a rel. Mithi ruang la suak dingin tuihsun ah khan an tawlrel rero ih lukhawng an laksuah theinak ding hrang khal an tawlrel bom ding thu le an hnaṭuannak tein an hnuk khawtlai asile Thailand ram dan ding lai vekin hma an lak ding thu thei a si. March ni 15 ni ih Bangkok khuapi Phalan Song Highway cim ah khan Myanmar mi hnaṭuan mi pali le Thailand mi pahnih an thi ih Thailand mi pahnih hmuah lukhawng an dong fel zo nain Myanmar mi pali cu tuihni tiang lukhawng an dong hrih lo. An sungkua pawl in lukhawng an ngah theinak ding hrang AAC in an tawlrel pit rero lai thu Director U Hla Khaing cun a rel. Taungu ah phunkua tlawngtanu pawngsual in an that. Pagu ramṭhen Taungu peng Cunkung khua ih phunkua kai lai nunau nauhak pakhat cu mipa pathum in an pawngsual hnuah an that tiah thei a si. March ni 19 zing ih thil thleng a si ih sualmawh tuahtu si ih zummi lakih pahnih cu palik in an kai zo ih nattak ih hremnak pe dingah vengsung mipi in an ngen. An sungkua hi mi pathum vial khuasa an si. A nu hi zing nazi 5:30 hrawngah khan hna ah a feh ih zinglam nazi 8:30 ih a ra tlun tikah a fanu a thawh hrih lo ruangah a va ṭhang. Anih an rak that ih puan in an rak khuh a si. Puan a vun ong cu a hngawng cu a rak tan deuh thaw. A vun lawng in a awk ti ding si ko. Inci 3 hrawng in a awk diardi fang. Nam in an rak sat si lawm, tiah a thitu ih sungkhat laina pakhat cun a rel. Thah a tuartu ih pa hi an khuasung thing ah khawl ih zan hnaṭuan a si ih a nu khal zingpit ah tho in cizawl hnah la in a feh sung. Amah vial inn ih a rak um lai ah tuvekin pawngsual ih an thahmi a si, tiah an venghnen pakhat in a rel. Ka tunu hi phunkua kai lai kum 16 mi te a si. An class khalah ca a thiam in A a ngah ringring. Sibawi si a tum ṭengṭeng ih fel le duhthlala tein a um. Ka tunu rapthlak tak ih tuahtu le thattu pawl hi thih dantatnak an hmuh theinak dingah in bawm hram uh maw, tiah a ni in social media ihsin ṭanpit dilnak a nei. A thitu ih ruang cu Taungu sizung ah postmortem an tuah ih sibawi ih result an hngak rero lai. Pawngsual hnu ih thahmi a si ih case sinak diktak phorhsuah a si theinak dingah palik kan nor ding ih a ṭul dan ih zirin hma kan lakpi ding, tiah Taungu peng zatlang pawlkom pawl khal in an rel. Tualsungmi pawl le palik pawl ih thusuh hliahnak ihsin mi pathum in an pawngsual hnuah an thah thu thei a si. Sualmawh tuahtu ti ih zummi lakin Tan Ṭhaih Aung asilole Ta Pauh ti kawhmi, Situ Naing asilole Hmeh Ci ti kawhmi tei pahnih cu an kai zo. Sualmawh tuahtu lakih pakhat cu a tlanhlo ih a tlanhlotu pa hi Situ Naing naupa a si, tiah tualsungmi pawl cun an rel. Ta Pauh le Hmeh Ci cu midang compound ih lut, mi kaihhrem, rukruk, pawngsual, tualthah, rit theih sitham case orhter ih thih dantatnak pe dingah le an sungkua khal khua ihsi hnawhsuak dingah thah tuartu te ih sungkua in Taungu General Admin zungah ngennak ca an thehlut tiah thei a si. An inn ih lutsuak le rawlbel kau vauhvau an si male. A pa thawi kawm a ngaih tuk si lawm an si. Ziang tiktak ihsin hivek thinlung sia rak pu hai kei maw, tiah an venghnen pakhat cun a rel. Ta Pauh le Hmeh Ci cu Cunkung palik sakhan ah kai in thusuhnak an nei rero lai ih tualthah case le pawngsual case orhter an si. An thahmi phunkua tlawngtanu ih ruak cu March ni 21 ni ah khan an vui liam. Yiphiu ah SAC kawlam an rak kap ih Major pakhat telin ralkap 20 luan an thi, an ralthuam an laksak. March ni 24 zinglam nazi 9 hrawngah khan Taningtari ramṭhen Dawei District Yiphiu peng ih um Nginthui khua le Chauhkangya khua karlak Ahmadshit Pi Thawng Suh lamzinpi ih ralkil ravak suaktu ralkap rual cu an rak nam ih Major pakhat le ralkap 20 an thi, RPG pakhat le meithal zun nga an lonsak thei, tiah Duraka ih ṭuanvo neitu pakhat hnen ihsin theih a si. An rak kahnak ahhin Major pakhat ralkap 20 an thi ih RPG 7 zun khat, MA4 zun khat, MA3 meithal zun khat, MA1 zun hnih le ralthuam thilri a dangdang ṭhahnem tham zet an lonsak thu theih a si. Himi ṭum kah awknak ahhin SAC lam cu pukpi le paramotor thawn an hmunpi lam ihsin an run kah bawm nasa. SAC ralkap hi 150 ihsin 200 karlak hrawng an si. Chauhkangya a hmiauhṭat Tawngya li ih pukpi thawn an run kah bawm nasa. Dawei khuapi lam ihsi khalin paramotor thawn an run bawm nasa nain mipi ralkap cu himdam tein dung kan sip sal thei, tiah Dawei miphun humhual ralkap DNLA ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Himi ṭum kah awknak hi DNLA hohanak in Yiphiu mipi ralkap YPPDF pawl ṭangkhawm ih operation fehpimi a si. Pakokku ihsi Pakhan khuapi lam pan ih ralbawm ding ih ra SAC ralkap pawl cu an rak nam ih sergeant pahnih le ralkap 14 an thi. March ni 17 ni simlam nazi 3 le minit 20 hrawngah khan Magui ramṭhen Pakokku ihsi Pakhan khuapi lam pan ih raldo bawm ding ih ra pok SAC ralkap rual cu dothlengtu mipi ralkap pawl in bawh in an rak kap. SAC lam sergeant pahnih le ralkap 14 hnak ih mal lo an thi ih hriamhma ngah khal an tam zet, tiah Southern YSO PDF ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. A thi pawl hi Battalion 101 ihsin Sergeant Naing Lin, Khalaya 235 ihsin Sergeant Ni Wayne, Khamaya 259 Battalion ihsin ralkap pahnih le Magui ramṭhen ih palik 10 pawl an si. An mawtaw hmai rori bat in RPG thawn kan kap ih mawtaw sung vun pah tlangin mawtaw dunglam khaan sungah a va puak. Cule 40 mm pukpi pawl thawn voi thum kan hei ṭhua bet ih cuhleiah meithal thawn kan kap ciamco. An mawtaw kan luhcilh zik zawngah kan operation hohatu pa ih ralthuam a tlolh pang ruangah hriamhma a ngah. A nunnak hnak ih sunglawi thil dang a um lo pi tiin dung kan sipsan, tiah Southern YSO PDF ih ṭuanvo neitu Ku Aung Maung in a rel. Singku peng Kantaung, Zaihchaung le Thauhciampin khua pawl cu SAC in vanzam thawn bom an thlak ih mi pakhat thi in midang pakhat in hriam a ngah. Mandalay ramṭhen Singku peng sung ih Kantaung, Zaihchaung, Thauhciampin khua pawl cu March ni 24 zan nazi 8 le minit 45 hrawngah SAC ralkap pawl in bom in voi 20 luan rori an thlak ciamco ih mipa pakhat thi in fala tleirawl pakhat in hriam a ngah. Caw pali khal an tuahmawh ih inn siat khal an tam zet, tiah Thauhcianpin khua ih laihlum pakhat in a rel. SAC in jet fighter thawi bom an thlakmi Zaihchawng khua hi inn 200 khua an si ih Kanthawng khua hi inn 1300 luan khua an si. Thauhcianpin hi inn 300 khua an si. Tuiṭum SAC tlunvan ral a tuarnak bik khua cu Thauhcianpin khua an si. Yici do awknak ah SAC pawl ih kahmi pukpi ruangah nupinu pakhat a thi, putar pakhat in hriam a ngah. March ni 24 simlam nazi 2 hrawngah khan Irrawaddy ramṭhen Yici peng sung ih Tatti Kung le Maji Kung khua pawl ah AA le PDF ṭangkhawm cun SAC an kah bor ih do awknak a sosang zet. SAC pawl in pukpi an kah ciamco ruangah nupinu pakhat thi in putar pakhat a kutzung zung thum rori a tan, tiah laihlum mi pakhat hnen ihsin thei a si. Nupinu cu a thi cih. Maji Kung khuami patar pakhat cu a kutzung pathum an bul. Pukpi an kap nasa tuk ih lu sam mang lawn kan tlan ciamco. Sungkua khal hlo aw mengmeng in kan ṭek dar aw celcel. Nu le pa, mai fale hmu lo ih hawl rero khal an tor, tiah Yici peng ih laihlum pakhat in a rel. Tuah hin Tatti Kung khua, Maji Kung khua, Guipin Daung, Tayat Pin Ci Suh khua ti pawl ah raltlan man lo ih hrantang mi 300 kiangkap an um, tiah thei a si. Yici ih hmunkhuar SAC ralkap hin Myauhsan pukpi hmunpi ihsin duhduh tikah pukpi an kap rero ih tuih khua ih hrantang pawl ruah an har zet, tiah tualsungmi pawl in an rel. Leitlun thuthang in kan run peh hrih ding. Ukraine hrang kah colh lungkim tlangnak cu dot thum ih fehpi dingah US in thu a bur. US ram cun Russia in Ukraine a nawr ruang ih suakmi ralbuai daihternak hrang kah colh lungkim tlangnak cu dot thum ih fehpi an beisei thu The White House ih rampi kilhimnak thurawn petu Mike Waltz in a rel. US ram palai team ih Saudi Arabia ram ih Ukraine le Russia palai pawl thawi relkhawmnak an neih hlanah American media Fox News in Mike Waltz an komnak ah tuvekin a rel suak a si. Russia le Ukraine hin nuclear cetzung pawl, zinan pipe le nimthlatha peknak pawl, drone le missile hmang ih an siatsuah awk tonsaknak hi an bansan hmaisat a ṭul ding, tiah a rel. Khat le khat zumton awknak dinso ding cun kekar khatnak hrangah an ralkaihmi veve thleng aw thei hai sehla, tiah a ngen. Black Sea tipi dum ih an tuahmawh awknak le hrosuannak pawl bansan dingah rotnak a tuah ih, zozo khal nimthlatha cetzung hrimhrim cu thamsak aw lo hram dingah a ngen fawn. A dot thumnak hrangah Ukraine le Russia ih an control area tluan ah ramri pakhat tuah remti dingin a beisei thu a rel ih, amah lala khal in thil ol cu a si lo ding, tiah a ti. A tlun ih karbak dot thum khi American palai team cun thubur an tumta cu a si phot ih, Ukraine lam in teh ziangti takin rak cohlang pei maw? Putin hi misual si loin mi tawk zet a rak si, tiah Trump ih palai in a porh. Saudi Arabia ram ih Ukraine kahcolh thu an rel rero lai ah Donald Trump ih palai hleice Steve Witkoff cun Russia ram President Vladimir Putin cu mi tawk zet a si ti a rak putcawi hi a thinlung takin maw thuthiam ah vel a khiah men hen ha ti cu rel a har nasa. Ukraine hmakhua hrang tontuahnak hauha ding ih President Trump in ṭuanvo a pekmi hmunram lam ih sumdawng hlun Steve Witkoff cu Ukraine ralbuai daihternak hrang thuṭha hlaṭha rel tlang dingin kan dungzarh tlawngkai nili ah khan Moscow ah a ṭum hnihnak hrang Putin a va tong. Putin hi misual tiin ka hmu lo, mi tawk zet, a mirang ṭong tak cun super smart a rak si, mi nunnem le biak nuam tak a rak si, tiah a porh nasa. Meithal ih hmuah in mipi vote a thlakter tiin thuthang a darh rero lai khalah Steve cun Putin hin amai ramri hum theinak right a nei a si, tiah thlakung a rak zawn riangri, mangbang thlak tak cu si. Cuhleiah Putin hin remdaihnak a duh a zum thu Fox News ih an komnak khalah a rak rel. Saudi Arabia ih relkhawmnak ah hin a thupi bik ah UN ih a dinpimi tipidum ih khualtlawn veivah remtinak an ngah thei an beisei thu Russia President zung cun an rel. Tuiṭum relremnak kan neih thei lo pang cun kekar khatnak ihsin kan baibah cih ding, tiah Russia cun an rel fawn. Russia in lungkim tlangnak a pahbal lonak dingah Ukraine hrang rallam ih zakhamnak ding pawlkom dinsak ding, tiah British Prime Minister Keir Starmer ih tumtahnak khal Steve Witkoff hin a soisel. Sahrang helhlawng ti ih mipi in an hmuhmi Putin rori mi tawk zet, mi thinlung tluang, remdaihnak duhpa ti ih a putcawi hi cu a ruah ih ngaihnak a har pam. Ziang le khaw le tui kan thuthang hi vun zoh rero sehla, mai hlawknak ding hrang cio ih pawngphiah awk ton rero cu si ko. Tuisim kan thuthang phuan ding cu hi hmuah in si hrih aw sehla, aw a netnak ah sihte hin cuap an nei lo ti hi na rak thei dah ngelcel maw? Na zum lo le an awm khua in na va zoh hliah thei. Ka run capoh men si kha. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Like, subscribe, notification hmeh kha in rak hngilhsak lo hram dingah ka run lo ngen lala a si cu. Pathian zarih damte zing kan tho ṭha a si le thaizing khalah thuthang thar hlamdang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ihmuh thaw mang ṭha cio uh law.